ماشي continuous ascending pattern. بالكونز قلنا skip lesion أو segmental involvement. بعد شنو تشوفون cross lesion تشوفون اكو bleeding على السيرفس، اكو hyperemia، bleeding spots، اكو loss of the colonic يعني هذه mucosa normal mucosa. هذا في الاكستنسيف يعني ulcerative colitis واصل هنا. بعض الشباب هذا اللي نسميه احنا pseudo polyp. هو مو polyp، they are not polyp but they are remnant of the or the remnant of mucosa, undestroyed mucosa. نسميها bulging. هذه يعني معناها هذه البيانات هي كلها exposed submucosa pseudo polyp. بعضها شباب هذه هي pseudo polyp يعني because of يعني widespread destruction of the mucosa and exposure and bleeding. هذا البleeding يعني these pseudo polyps are the remnant of mucosa, of the destructed mucosa. يعني الميكوزا كلها صار فيها destruction وباقي هاي remnants. تمام؟ نسميها pseudo polyps. تشبه البولب بس هي مو بولب. زين؟ بعد شنو اكو؟ شنو تشوفون؟ اكو هايبريميا، اكو vascular congestion، اكو erosion of submucosal vessels. هي هاي causes of bleeding. ليش يصير bleeding؟ Because of exposure of submucosal veins. زين؟ هذه اقدر بعد pseudo polyps more extensive. وايضا شنو الفاكتورز اللي قلناها شباب هسه ذكرناها شباب اللي بالاخير؟ شنو الفاكتورز that increasing the risk of development of cancer in ulcerative and Crohn's. بلي الديوريشن والاكستنس. تمام. duration of involvement durable disease نسميه durable يعني 10 سنين 15 سنة. زين. والextent of involvement. زين. where is the disease is reached. زين. بعد شنو اكو شيء يزيد اذا واحد عنده فكره غير الديوريشن والاكستنت؟ الريلابس والريميشن. يعني واحد تجي له الاتاك مرتين بالسنه، واحد تجي له الاتاك مرتين بالشهر. ما تفرق بالانفلاميشن بالسيفيريتي اوف انفلاميشن. فالفريكونسي اوف اتاكس اوف ريلابسينج اتاكس هذه ايضا تزيد الريسك. تمام يعني ايضا. زين. هنا شباب شو تشوفون؟ ايضا cerebral inflammation، hyperemia، mucosal bleeding. هذه شنو ايضا erythema nodosa in ulcerative colitis extra as a sign of or as a feature or as a component of extra intestinal manifestation. زين. بعد هنا شلون بالكولون شلون صاير؟ شلون شكله؟ thin, weak, hemorrhagic, loss of haustra, severely يعني edematous and hyperemic surface with the thinning of the wall. شوفوا صاير عبالك ورقة هيجي. هذا يسوونهم بان كولايتس. هذا in advanced disease ورا 10 سنين 15 سنة يسوونهم بان كولايتس، خاصة إذا شافوا إذا صار البيشنت يعني عادة هي فيميل إذا يعني if she is complaining of severe iron deficiency anemia, bleeding وهذه manifestations, and in addition to presence إذا شافوا when they detect focus of شنو of dysplasia أو adenomatous polyp. Hence the importance of screening. دول لازم يعني لازم عندهم screening program أو screening colonoscopy دائما على طول. يعني خاصة بالأكتيف ستي ديزيز مرات كل 3 أشهر كل 6 أشهر حسب يعني ريلابس والريميشن يسووا لهم سكرينينج كولونوسكوبي كل 3 أشهر كل 4 أشهر كل 6 أشهر يسووا لهم سكرينينج كولونوسكوبي وياخذون بايوبسي to exclude this plastic change حتى يتأكدون إنه ماكو
dysplastic change. إذا شافوا هاي dysplastic change يسوون لهم كولكتور. زين. وهذا هو microscopic features شباب. هو الكريبت abscess. Is important microscopic feature. كريبت. هذا الكريبت بعض أول شيء الكريبت تشبيه أتروفي لو لا، كوزل أتروفي لو لا، أكو كوزل أتروفي، أكو كريبت أتروفي. loss of the number of crypt. بعد crypt distortion, heavy interstitial inflammation وكريبتايتس أو يسمونها بعض كريبتايتس. يعني شنو كريبتايتس؟ يعني نيوتروفيلز داخل الكريبت، نسميها كريبت أبسس أو كريبتايتس. زين؟ نشوفها بالألسراتيف والكرونز أكثر. زين؟ هذا هو الكريبتايتس. بس هنا نشوف بعض هذا شلون الكريبت، بعض ايش بيه هذا الكريبت، كل شكله ديستورتد مخربط. زين. بعد شنو اكو؟ باع على الكريبت تشبيه، باع على الجلاند تشبيها. شنو تشبيه الجلاند؟ goblet cell loss او goblet cell depletion. goblet cell depletion هاي فيتشر مهمه. goblet cell depletion. زين. depleted cell class. زين. هذا كله داخل شنو هذا؟ هذا كله قص، مو قص داخل الجلاند، داخل الكريبت abscess and crypt distortion. بعد goblet cell loss, heavy interstitial filtrate. هذه البلازما تميزوها لو لا؟ تميزون السيلز لو لا؟ وياي حتى تعرفون. يعني نجيب لكم سلايدر، هاي سلايداتكم، هاي مال الامتحان. بعض هاي السيلز لازم تميز. انت تعرف البلازما سيلز، انت طبيب، من اقول اكتب لك بالتقرير بلازما سيلز تعرف. يعني المفروض انتم دارسين هيماتولوجي وماخذين. بعضهم هاي شكلها بلازما، كلها صار فيلد بلازما سيلز. مو هاي اللي تسوي الانتي بوديز. زين. هاي شلون شكلها؟ شو نسميها؟ هذيك اللوفوسايت سميناها انكدوت، والنيوتروفيل سيجمنتال نيوتروفيل، سيجمنتد نيوكليوس. هذه شلون شكلها؟ شو اسمها؟ كارت ويل نيوكليوس، مثل يعني التاير مالت العربانه. كارت ويل، هيك الكروماتين مالتها مقسم، واكسنتريك نيوكليوس. حتى تميزون ما تعرفون. يعني من نقول بلازما لوفوسايت، ها نمتوا هي ساعه واحده وتنامون بيها. مختبركم انتم ساعتين بالجدول، مختبركم ساعتين، المحاضره ساعتين، ساعه واحده تجون تنامون. زين. هسه هنا ايش تشوفون شباب؟ يلا انا هسه حكيت، هسه انتم تحكون. لا يلا يا ولد اللي ورا. اتروفي. بعد شنو؟ بعد هذا شنو؟ ديستورشن، خربط. شكله خربط because of يعني chronic inflammation or inflammatory process and repair. glandular distortion، عجم، dilatation elongation. زين. heavy interstitial inflammation. وبعد هذا شنو هو؟ هذا crypt abscess. زين. crypt abscess. شباب هذا هو pseudo polyp. This is the histological appearance. شفتوا السودو polyp grossly. This is the remnant of the unsloughed mucosa, and here is the mucosal ulceration. هذا الباقي هذا remnant will have mucosal inflammation and submucosal inflammation, extensive inflammation through the mucosa and submucosa. Again, يلا بعض هاي features كلش واضحة. عافية distortion. هذا تطلع بيها dysplastic. هاي بيها بعد heavy inflammation atrophy. goblet cell. الجوبلت المفروض كلها goblet، تمام؟ هنا بعد يتقل، نقول goblet cell depletion أو decreased number أو diminished goblet cells. أو إذا ما شفنا تمام هنا ما نقول goblet cell loss، نقول diminished goblet cells. تمام؟ يلا غير عبد المؤمن. يلا يا بنات. إيه؟ لا مو كان. كريبت أبسس. بعد أتروفي. إيه؟ bleeding. vascular congestion. إيه؟ بعض عندنا glandular dysfunction. هذا شو نسميه cryptitis أو crypt abscess. glandular distortion. بعد لازم يصير
اي في interstitial infiltrate. بعد يلا كمل عبد المؤمن. اي اي بعد تمام. بعد loss. تمام. goblet cell depletion. goblet cell depletion او goblet cell loss. يلا هنا ايش صار؟ يلا الذكي يلا واحد لماح شو يشوف؟ سبوت دايجنوزيس. يلا بد نظرة مع الطبيب. بلي قال جوبلت سيل تومن جوبلت سيل ادينوما بعد بلي ايه بعد ها اقربها لكم باو الليفت سايد والرايت سايد. امام dysplastic change. هذا رايت سايد باو ايريدان من بعيد. dysplastic هاي dysplastic change فيها hyperchromatic high NC ratio. هاي هي الفوكس of carcinoma development. هاي اللي قلنا عليها it is related to the duration duration, the extent of colonic involvement والfrequency of attacks of relapsing attacks. مو تمام؟ خلوا بالكم يعني واحد يشوف هذا السلايد من فوق من برا شوف هنا أنا هايبركروميزيا أكثر من هاي السلايد. شباب هذا السودوبوليب وهذه هي الجرانيلوما formation in Crohn's disease. Granuloma rounded collection of histiocyte and giant cells. And fissuring fistula ulceration هذه feature of Crohn's disease. وهاي هي في comparison transmural inflammation هذا مال منو؟ Crohn's. والبوليب سودوبوليب ulcerative. اي والجرانيلوما formation Crohn's disease شنو اسمها؟ سميناها non-caseating هاي التوبركلوسيس يصير بها caseous necrosis. non-caseating granuloma seen in half of the cases. diffuse involvement لا diffuse ulcerative سمينا يعني diffuse أو ascending involvement. ذاك سميناه شنو؟ segmental involvement أو شنو skip lesion. تمام؟ toxic megacolon هذا complication of ulcerative toxic megacolon. patient يصير عنده shock مرات يصير damage للنيورال plexus ويصير مثل ما شفتوا هذا thinning of the wall يصير dilatation of the wall وفيفر وهاي يعني الفيتال ساينز تتخربط يصير مثلا هذا البلس ريت والبلاد بريشر يصير هايبوتنشن يصير توكسيك يعني يسموه توكسيك ميجاكولون يصير عنده ديهايدريشن ويصير عنده sometimes can be ruptured toxic megacolon is a complication of ulcerative colitis with creeping fat Crohn's due to transmural involvement. primary sclerosing cholangitis هذه أكثر شيء قلنا ويا الألسراتيف هي ENCA اللي هي anti nuclear cytoplasmic antibodies هذه الألسراتيف أكثر شيء. هذولاك الأنكلوزنج سبونديلايتس والبايوديرما جانجرينوزا يوفيايتس أكثر ويا الكرونز. فيشر فيستولا ulceration سمينا الفيشر أو الألسر نايف لايك ألسر مو تمام. هذه وين؟ Crohn's disease yes fistula formation. والكانسر involvement منو أكثر؟ اثنيناتهم بس ulcerative colitis is more. تمام. any point involvement any point منو هذا؟ Crohn's from the mouth to the anus but the terminal ileum is the most common site involved. والrectum هو الكلاسيكال أو يعني almost always it is the site of involvement of ulcerative colitis. هاي نفس التيبلز يعني
cobblestone pattern, cobblestone pattern, creeping fat, fissuring fistula, intestinal obstruction. هذه features of Crohn's. string sign. يعني شنو string sign؟ يعني حلقة، يعني محصورة، يعني string، يعني intestinal obstruction. string sign هذه بالاكس راي من ينطون باريوم انما، ينطون باريوم انما او باريوم فولو ثرو، يشوفون الباول وول ايش بيصير؟ segmental involvement، يعني يصير narrowing for the passage of contrast media، يسموها string sign. يعني الكونتراست يعبر على يصير مثل الخيط، ليش؟ at a site of intestinal obstruction يسموها string sign on X-ray. loss of haustra in imaging هذه lead pipe appearance أو friable mucosa، هذه بالulcerative colitis. البين هذا left lower abdominal وهذا right lower abdominal، تمام؟ bleeding bloody diarrhea أكثر شيء بالulcerative colitis. transmural destruction. شباب هذا شو اسمه الترم، يعني هذا الترم اللي نسميه colitis associated neoplasia. احنا مو نقول واحد عنده ulcerative colitis، واحد عنده مثلا Crohn's disease هو inflammation. لا، الانفلاميشن it is يعني can يعني in long standing and with highly extensive disease and frequent relapsing attacks can increase the risk of development of neoplasia or can progress to neoplasia. But it is long term. It is a long-term complication. Long-term complication of inflammatory bowel disease, ulcerative and Crohn's disease. And the start of dysplasia, which should be يعني looking for by doing screening colonoscopy to detect any focus. ناخذ multiple biopsy to detect any focus of dysplasia, which is the start of carcinoma dysplasia. يسووا له معاد، يسووا مثل ما شفتوا هذا البان يعني colectomy أو because this is the start of carcinoma, and the risk of development is related to the duration كلش مهمة، long standing أو long term، والextent of involvement where is the disease is reached, and the inflammation activity. دائما قلت لكم neutrophils in the gastrointestinal tract, stomach، بالesophagus، بالcolon. presence of neutrophil ايش قلنا؟ indicate activity, indicate acute on chronic attack, indicate a recent attack, indicate active destruction, active ongoing، يعني اكو cytokine، اكو يعني active inflammation، recent inflammation. extent يعني مثل او تقولون يعني ال frequency of relapsing attacks. ماشي؟ يعني واحد يصير عنده ياخذ treatment ويصير good response to treatment و control و good immune response. واحد لا، تجي له الاتاكس frequently، more frequently. So this is 11 دقائق نكمل بيها.